Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче яш-кӗрӗм валли тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем тата та йышланчӗҫ. Республикӑра паян 400 шкул театрӗ, унта 5000 вӗренекен ҫӳрет. Вӗсене Асам фестиваль каллех пурне те пӗр тӗвве пухрӗ. Артист ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑк хунавсен конкурсӗн муниципаллӑ тапхӑрӗ мӗнлерех иртнине мероприятие йӗркелес тата ирттерес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Асам фестивале йӗркелени, ҫамрӑк артистсен пултарулӑхне пахалани вӗсене хавхалану парать. Ҫак ӑмӑртун муниципаллӑ тапхӑрӗ пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пычӗ. Унта ҫӗнтерекенсем чӳк уйӑхӗнче республикӑри профессиллӗ театрсен сценисем ҫинче ӑсталӑхне тӗрӗслӗҫ. Ҫак фестиваль ачасене пурнӑҫра хӑйсен ҫулне суйласа илме пулӑшать. Ҫын пуласси ачаран паллӑ тенӗ евӗр, ҫак фестивале пула эпир ачасен ӑсталӑхне шкул саккинченех куратпӑр, тет Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ертӳҫи Елена Николаева. Халӗ шкулсенче театрсен студийӗсем пур. Ҫав вӑл питӗ савӑнтарать пире, мӗншӗн тесессӗн ачасем шкулта хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ тата эпир халӗ фестиваль те йӗркелесе ятӑмӑр. Вӑл шкул шкулсем хушшинче пулса иртеҫҫӗ, ҫак студисем хушшинче. Асам культура ӗҫченӗсене, театр хастарӗсене тӳре пулма шанчӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ фестиваль шайӗнче Шупашкар, Вӑрнар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк тӑрӑхӗсене ҫитрӗ. Мӗн калас килет, ҫав тери савӑнтарать ҫак шкулти студисем хушшинче чӑвашла калаҫакансем пур, чӑвашла спектакльсем лартакансем пур. Тата питӗ паха япала пулчӗ вӑл. Ҫак чӑваш драмтеатрӗнчи артистсем ачасемпе курса калаҫни, вӗсене валли маҫтӑр-классем лартни. Ку фестиваль кирлӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Чӑваш Енре пуҫласа пӗрремӗш хут шкул театрӗсен Асам фестивалӗ иртет. Проект кураторӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Ларура регионти пур профессиллӗ театрсен ертӳҫисен те ҫитӗнекен ӑрӑва фестиваль шайӗнчи ӑсталӑх лаҫҫисене кӑтартакан тӗлпулура кӗтни пирки пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.